Arles fica no sul da França e ali viveu Van Gogh. Ganhou fama de cidade boêmia. Em 1970, o fotógrafo Lucien Clerc criou o Festival de Arles, que amadureceu e hoje é a grande festa da fotografia. A cidade é inundada por fotógrafos do mundo inteiro. Esse trailer dos anos 60, que talvez seja a menor galeria de arte do planeta, veio de longe para marcar presença no festival. Galerias tradicionais se espalham para explorar o negócio da fotografia, mas, na verdade, o evento continua a ser um encontro de fotógrafos e declarações de amor à imagem fixa. Um caldeirão da criação contemporânea, como os organizadores o definem. I think the festival is great because you know, it's not only the photographs in the official festival, there are unofficial photographs everywhere. People put their work on, you know, buildings. It's a festival of photography where some of the photographers here don't even call themselves photographers, like me. You don't call yourself? No, I call myself as an artist with a camera. Ce qui arrive, c'est que en étant femme, et surtout avec cette faculté que j'ai de me voiler, de passer inaperçue, d'avoir une osmose avec les femmes, je me suis rendu compte que je pouvais plus facilement qu'un homme les défendre. Et c'est pour ça que chaque fois que j'ai l'occasion de défendre les femmes opprimées, je le fais. J'adore le cinéma. J'y avais pensé à un moment donné aussi, le cinéma, mais il y avait un début et il y avait une fin. Qu'avec la photo, je pouvais la poser sur le mur et je peux la regarder autant que je veux, ça ne s'arrête jamais si je veux. Ça ne commence pas et ça ne finit pas. Lumière, un instant qu'on peut bloquer comme ça et l'apprécier et faire durer. Os encontros dela, o Clerc convidou amigos fotógrafos que interessavam-se por que ele fazia e resolveram de fazer entrar a fotografia nos museus. E então começou a convidar os fotógrafos, escreveu a toda a gente, a perguntar quem queria doar fotografias e depois vieram para aqui e a coisa fez-se. Era muito engraçado, porque não havia dinheiro, mas os workshops eram muito profissionais. Nessa altura já vinha gente como a Ansel Adams a ensinar o Zone System e coisas dessas. Não eram pequenos fotógrafos que vinham. Só que era tudo muito em pequeno comitê e a gente comia nas escolas. Era tudo pobrezinho. Dans les premiers âges, les rencontres d'Arles sont très petites pour 50-100 personnes qui se retrouvent tous à l'hôtel d'Arlatan, dans la grande cour de l'hôtel d'Arlatan. Mais ils viennent déjà en Adam, le nombre plus grand du monde entier. Après, dans les années 80-81, je suis venu à Arles pour la première fois. Il est déjà venu un petit peu plus grand, mais les expos sont encore 4 ou 5 dans les musées Réatour, dans l'église. Et dans les années, sur les années, il est devenu une chose extraordinaire, comme tu as vu dans 7 jours. Ce n'est pas un festival, ce n'est pas un biennale, c'est vraiment l'esprit d'origine d'Arles, c'est les rencontres. Je viens à Arles depuis 1978
Et en 1998, j'étais le directeur artistique des rencontres. Moi, j'ai grandi avec l'idée que la photographie pouvait aider à changer le monde. Mais c'était le 68. Je sortais du lycée et c'était mon espoir. Et c'est pour ça que je me suis passionnée à la photo. Après, je me suis aperçue que ça peut aider à changer un peu les hommes et les femmes. Et c'est déjà un bon succès. Moi, je pense que maintenant, la photographie traverse un moment très intéressant parce qu'il y a la possibilité de convivre avec toutes les façons possibles, toutes les possibles expressions que la photographie nous permet. C'est-à-dire, on peut faire de photojournalisme dans une façon traditionnelle, on peut inventer, on peut faire que des élaborations numériques, on peut faire de la vidéo. Il y a plein de possibilités. C'est un moment très riche. None of us really have the right to steal anybody else's photograph, even in the streets in our society. When you walk into a camp in a situation and you're looking at 600, 700 dying children, and those children look at you, the white man coming, and they assume you're bringing aid, you're bringing life, you are their lifeline. And what do they see? You have 2 Nikon cameras around your neck. So you bring nothing, and you're stealing at the same time. You know, it's okay to call me a well-known photographer, but I don't wear my laurels comfortably. I have a big guilt about the life that has given me a wonderful, interesting life. I feel very ashamed of it, really. Don McCullin a été mon parrain dans la guerre en Irlande du Nord. C'est-à-dire qu'il a eu la gentillesse de m'amener dans le Bogside, le bourbier, où les enfants irlandais étaient les rois de la rue et c'est eux qui attaquaient les autobus, les soldats anglais. Os espelhos deveriam refletir 2 vezes antes de reenviar a imagem. Jean Cocteau. Cette phrase de Cocteau, oui, j'ai l'impression, c'est vrai, d'avoir traversé les miroirs, puisque j'ai traversé toutes les guerres. Et je suis encore là. Dans le monde arabe, on dit que j'ai la baraka, la grâce divine. Parce qu'il ne faut pas oublier, et je tiens toujours à en parler, que mes 3 consoeurs sont mortes. Catherine Leroy, Françoise de Mulder, Alexandra Boula. Donc je suis quelque part la survivante. Et c'est donc pourquoi j'ai l'impression d'avoir traversé les miroirs. La mort de notre père en 1970, que mon jeune frère Éric et moi décidons de faire un grand... de traverser des miroirs aussi, de faire un grand voyage au bout du monde pour peut-être ne plus revenir. Moi, je n'avais jamais fait une photo de ma vie, mais Éric était, bien que plus jeune que moi, avait des appareils photo de Nikon et avant de mourir, Éric me laisse son appareil photo et il y avait dedans un petit mot. Il avait écrit « Tu es la plus forte des 2, c'est toi qui deviendras correspondant de guerre et qui témoignera des causes justes. » C'est comme ça que je commence. I first went to England and I photographed torture museums in England. And then I went to Ireland and I photographed these hooded men who were real guys known as the hooded men, taken by the British authorities and accused of being IRA agents in the 1970s. Well, I never do work with a meaning, you know, meaning I don't have a message. I think I'm more of a messenger than the message. The message is in the eyes of the beholder. But I would say that Piss Christ is a reflection of my background as a Christian. And even though and it made perfect sense in the evolution of my work,
as to why I made Piss Christ. Before Piss Christ, I started to do some very abstract images using bodily fluids, milk and blood and piss in an abstract way. And then when I decided to make a representational image, I put a crucifix and urine because I had been working with Christian images before I started with the bodily fluids. And so for me, Piss Christ comes together as two different directions in my work coming together in one image. Well, there's something special about photography in my case. If it was a painting, it won't evoke the same reaction. And so I feel like my work in particular has the power it has because it's a photograph. Because as a photograph, people confuse it for the real thing. It's like the photograph is the closest thing to the real thing. I lived in the States for about 10 years, and when I came back home to Kenya, I began to see things that maybe I hadn't seen before, and photography was my way of kind of reconnecting with the continent, and so that's when I picked up the camera and just started shooting. A lot of what you've seen in the media about Africa has been pretty stereotypical, pretty negative, and I think part of my work also has to do with social justice and affirmative action, and really trying to change people's perception on what Africa is like. I think the whole idea of the series was to raise awareness, but I didn't want to do it in the stereotypical way that oftentimes a lot of social issues are portrayed in the media, particularly issues that happen in Africa. So I wanted to use a different perspective and really bring out the juxtaposed beauty, and at the same time this ill that affects albinos in society, particularly in sub-Saharan Africa. At the end of the 70s, I completely changed my attitude to photography. I switched to use a large format camera, and this has been the same thing until today. That time I also decided to work only in color, with color negative film, and I also decided only to use one lens, the normal lens. I always look for the possibility in my images that if people look at my images, they should feel a similar experience if they would be there. I'm not a creator of photographs. I'm more a finder of photographs. And this is something that could take several days, even weeks, if I return to the place more often to find the right situation. All the time when I was in Rome, I was fascinated by the confrontation of modern and ancient time that you feel there. This is a basic thing in my idea, but when I found a scenery or a place that is interesting to me, of course, then
the production of the image starts. For example, the new series about the Roman Empire, there I get to many of the places where I did a lot of research in advance. So actually I know about this place already, even if I have not been there yet. But as soon as I get there, especially in this series, I'm always looking for images that I have not seen before. That means many of those places have been photographed a million times, but I'm looking for the other photograph of this place. And therefore, even if I have done this a lot of research, the work really starts at location. I want to do basically images where you have to look several times to find out maybe small details that are important for the image. So in this case, it's a type of constructing an image, but basically I'm not staging anything. Sebran Darjan é um vira-mundo da fotografia. Trabalha como antigamente, com o analógico, foge das galerias, mantém uma revista de fotografia chamada Heaven e vende na rua suas fotos. 10, 20, 30, voilà. Merci bien. C'est moi qui vous remercie. De quebra, tirou o russo Tirkin Pavel da nova escola de fotografia digital para reencaminhá-lo para o mundo analógico. Os dois foram a Arles expor e vender suas fotos. Je voyage beaucoup et je rentre 2-3 mois, je fais les photos moi. C'est mon plaisir. Et après je repars voyager. Voilà, je rentre, je fais mon tirage dans mon labo, je vends dans la rue parce que c'est facile, tac, et je repars. Voilà, c'est simple. Dans les écoles aujourd'hui, ils sont très axés sur l'ordinateur, la photo digitale, mais ils ne font pas assez les choses avec les mains. Et donc lui, dans son école, il faisait beaucoup le digital, et quand il a vu que je faisais ça, moi je lui ai dit non, tout ça c'est fait dans le laboratoire, avec les mains, la lumière, la chimie, tu vois, tu participes, ton corps participe, c'est pas seulement clic, clic, clic. Et donc il est venu avec moi dans le laboratoire, essayer tout ça, et il a compris qu'il y avait une vraie satisfaction. Moi, je peux dire que moi, vraiment, j'ai plaisir à faire cette expérience, de vivre de ce qu'on aime. Parce que moi, j'ai aussi cette passion de la photographie et mon approche à la photo, c'est très proche à Sebran. Est-ce que j'ai un regard russe? Je pense que c'est les autres qui peuvent dire ça. Moi, je ne sais pas. Moi, je fais ce que le cœur me dit de faire. Après, oui, en fait, j'ai entendu quelques fois que les gens ils disent que c'est rapproche au Tarkovsky, mais bon, je ne sais pas. The Others, c'est un travail que j'ai réalisé en Inde, où j'ai vécu entre 2009 et 2012. Et l'Inde est un pays que j'aime beaucoup, j'ai beaucoup voyagé, et depuis très longtemps, j'ai été passionné par la photographie populaire ou utilitaire, c'est-à-dire la photographie qui n'est pas considérée comme de l'art et qui est pratiquée beaucoup dans les studios de quartier, qui est pratiquée aussi pour des besoins divers, la photo de mariage, même la photo publicitaire. Et quand je suis allé habiter là-bas en 2009, j'ai eu envie d'explorer cet univers de la photographie qu'on appelle aujourd'hui vernaculaire et d'essayer d'en comprendre les codes pour utiliser ces pratiques que moi je ne connaissais pas, qui ne sont pas les miennes, qui sont les pratiques populaires indiennes. Et au lieu d'aller dans ce pays comme je faisais avant, j'ai inversé ce processus. J'ai repéré les signes visuels qui constituaient leur identité et j'ai reproduit sur moi-même l'apparence avec tous ces signes visuels qui font l'identité des gens en Inde. Le projet Watching TV, je l'ai commencé au départ en étant moi-même devant ma propre télévision. L'attitude que je peux avoir devant la télévision, qui est une attitude de passivité, parfois me fait peur. Je suis allé chez les gens et je les ai photographiés donc
chez eux, dans leur intimité, devant la télévision, en essayant de capter une situation aussi proche que possible de la réalité de cette scène si je n'avais pas été là. D'une façon générale, ce qui m'intéresse en photographie, c'est l'anti-événement, c'est-à-dire les moments où, qui a priori ne sont pas intéressants, qui sont un peu les temps morts de nos existences. Ce sont des moments où il ne se passe rien. Pour aider les gens à bouffer, quoi, à survivre. Aqui em Arles, você tem de tudo, né? Até porque isso traz público, né? O sujeito que trabalha na ficção, né? Ele vem aqui e vai ver alguns autores de fotografia ficcional, né? E você quer jornalismo, tem, você quer documentação, fora um pouco do tempo da notícia, você tem também, né? Dizem que eu estou na fronteira entre o documental e o contemporâneo, né? Mas quando eu vou para uma fotografia mais simbólica, né, eu não percebo muito essa mudança, quer dizer, percebo na forma, né, na maneira de apresentação, né? Mas eu acho que a minha fonte, aliás, eu acho que a fonte da fotografia ela é documental, não tem como você fugir disso. Ao mesmo tempo que eu gosto de fazer isso, eu também gosto de fazer trabalhos, por exemplo, que levantam questões como por exemplo, como é que você faz para discutir o direito de imagem com imagem, entendeu? Que foi o meu último trabalho que virou um livro, né? Então, eu acho que é um grande exercício. Sai um pouco da foto espetacular, da foto emblemática, né? Da foto do nosso chamado momento decisivo, né? Mas que você pode se permitir a fazer esse exercício de buscar dar visualidade à questão do direito de imagem, né? Eu adquiri uma câmera digital e comecei a trabalhar com digital. Mas eu percebi que a forma de produzir era diferente. No analógico, a gente tinha um número limitado de imagens, tinha que refletir um pouco mais sobre o que ia ser feito. Como eu fotografo pessoas, eu senti essa necessidade de ter uma troca mais fluida com elas. Eu tinha vontade de trabalhar com câmera de médio formato. Foi aí que eu retornei ao analógico. Um dos primeiros projetos foi um trabalho feito com camponeses em áreas de reforma agrária, pessoas que passaram pelo processo de reforma agrária em Santa Catarina, onde nesse projeto eu visitava as pessoas, ia até suas casas e fotografava os espaços, os lugares e fazia muitos retratos. Eu não acredito que a fotografia possa mudar o mundo e não sei necessariamente se a fotografia que eu faço é uma fotografia militante, mas essa fotografia que eu faço busca ao menos questionar as pessoas. Então, fazer com que as pessoas saiam da sua situação de conforto e pensem um pouco sobre a sua posição no mundo. Há possibilidade de mudança, mas eu não tenho essas pretensões. Se acontecerem coisas, tanto melhor, senão o importante é fazer com que as pessoas pelo menos se questionem. Eu sou curadora na Maison Européenne de la Photographie, em Paris. Eu comecei colaborando com eles há 5 anos atrás e foi o Brasil que me deu isso, na verdade, porque algumas exposições que a MEP realizou no PhotoRio acabaram fazendo com que exposições do PhotoRio fossem para a Maison um pouco depois, né? O Jean-Luc Monterosso, que é o diretor e fundador desse museu que existe há 20 anos, ele percorre muito o Brasil. Hoje é um dos maiores especialistas estrangeiros em fotografia brasileira. Joaquim Paiva, ele fez aqui uma sériezinha dedicada a Brasília, que tinha se tornado uma destinação turística, né? O contraste entre o rigor da fotografia do Gautreau e essa fotografia espontânea. O Gautreau é um olhar externo, é um francês olhando para o Brasil. Já o Celso é um olhar de dentro, você vê que ele faz parte daquilo que ele está fotografando.
Um aspecto interessante do trabalho do Vic Muniz é que ele faz muitas referências a autores da pintura, né? Tem sempre essa referência com a história da arte, né? Que é interessante, porque na verdade ele tem um repertório de traços dos grandes mestres da pintura, né? Que ele transforma. Então ele faz esse trabalho, mas que ele finaliza em forma de fotografia, né? Quem nos levou à Arles foi Isabel Lima. De quebra, Isabel nos cedeu as imagens que ela fez de Lucien Clerc, além de nos mostrar os encantos da cidade e as atividades do festival. Che cosa fai lei? Io sto ti facendo un filmato. Ma di dove sei? Brasile. Di dove? Brasile. Ah, brasileiro? Anche se parlo Carioca? portuguese. No, di Belo Horizonte. Belo Horizonte, Sì, sì, sì. la ciudad de Conosce Oscar Belo de Mayer. Talvez a melhor definição de fotografia seja de Wally Bourdet, ex-modelo de nu que trabalhou com vários fotógrafos importantes como Lucien Clerc. Eu acho que todos os fotógrafos têm um certo problema com o tempo e com a morte e com isso tudo, e não é por acaso que estão a imprimir no papel o que é fugaz. Eu acho que tem qualquer coisa assim. Uma vontade de parar o tempo. Uma fotografia é isso. Os fotógrafos são os poetas deste tempo. Lucien Clerc.